Je te veux dessiller les yeux car tu te trompes sur le cérémonial. Tu le crois arrangement gratuit ou enjolivement supplémentaire. Celui-là qui éprouve l'amour, tu le juges brimé par les règles comme venant d'un dieu un peu fantasque et qui ne les édicterait que pour au mieux te favoriser ici en rognant là, comme il en serait d'une vie éternelle qui exigerait d'amputer sur le sentiment, alors que les règles te font être celui-ci ou celui-là, et te font du même coup qu'elles te briment, car tu rencontres ces limites lorsque tu es, et l'arbre est dessiné selon les lignes de force de sa graine. Mais je te l'ai dit de l'image quand elle est belle. Elle est point de vue et goût des choses. Et de tel point de vue, tu penses autrement sur le repas, sur le repos, sur la prière, sur le jeu et sur l'amour. Je ne connais point de compartiment, car tu n'es point somme de morceaux, mais un qui domine et non divisible. Et de ce visage de pierre qu'a sculpté mon sculpteur, si je change le nez, me faut aussi changer l'oreille, ou plus exactement, j'en ai changé tout le pouvoir et l'action aussi de l'oreille. Donc si je t'impose une fois l'an de te prosterner face au désert pour y honorer l'oasis chantante qu'il cache dans ses plis, tu retrouveras son mystère dans la femme, ou dans le travail, ou dans la maison. Ainsi, de te donner un ciel d'étoiles, je t'ai changé dans tes relations avec l'esclave, avec le roi, avec la mort. Tu es racine mère du feuillage, et si je te change dans la racine, change ton feuillage. Et je n'ai point vu d'homme transformé par des arguments de logicien. Je ne l'ai point vu se convertir en profondeur sous l'emphase du prophète Bigle, mais de m'être adressé en eux à l'essence par le jeu d'un cérémonial, je les ai ouverts à ma lumière. Tu réclames l'amour contre les règles qui l'interdisent, et ces règles-là ont fondé l'amour. Et la mélancolie de ne point éprouver l'amour, laquelle mélancolie tu dois aux règles, voilà déjà l'amour. Le désir d'amour, c'est l'amour, car tu ne saurais désirer ce qui ne t'est point encore conçu. Et là où les frères ne sont point chéris, faute de structure ou de coutume qui donne un sens au rôle de frère, et comment aimerais-tu à cause d'une simple promiscuité de table? Je n'ai point observé que personne regrettât de ne point mieux aimer son frère. Tu regrettes l'amour conçu et la femme qui s'en va, mais nulle passante indifférente ne t'incite à dire avec désespoir « Je serais heureux si je l'aimais ». Quand tu pleures l'amour, c'est qu'est né l'amour. Et certes, les règles te font voir, si elles fondent l'amour, que tu pleures l'amour et tu crois que l'amour te pourrait exalter hors des règles, alors que simplement fondant l'amour, elle t'offre ses joies et ses supplices, de même que l'existence d'une fontaine de palmeraies te fait cruel le sable aride, et que certes l'absence de fontaine est sœur pour toi de l'existence des fontaines. Car tu ne pleures point ce que tu ne sais concevoir. Bâtissant des fontaines, je bâtis aussi leur absence. Et t'offrant des diamants, je fonde la pauvreté en diamants. Et la perle noire des mers, récoltée une fois l'an, fonde tes plongées inutiles. Et le don de la perle noire te paraît viol et rapeté injustice, et tu la détruis de la diviser dans son pouvoir, alors qu'elle n'était besoin que de comprendre, car tu es plus riche de ce qu'elle soit, même pour autrui, que du vide uniforme des mers. Et ils ont fondé leur misère en souhaitant l'égalité du râtelier dans leur étable, et qu'on le serve. Et si d'eux tu honores la foule, tu fondes la foule en eux. Mais si en chacun tu honores l'homme, tu fondes l'homme, et les voilà sur le chemin des dieux. Me tourmente qu'ils aient renversé leur vérité, de s'être fait aveugler à l'évidence, laquelle est que la condition de la naissance du navire, donc la mer, brime le navire, et que la condition de l'amour brime l'amour, et que la condition de ton ascension brime ton ascension. Car il n'est point d'ascension sans pesanteur. Mais ceux-là disent, notre ascension est brimée.
Ils te détruisent ces entraves et leur espace n'a plus de pente. Et les voilà cohus de foire et en ruiné le palais de mon père où tous les pas avaient un sens. C'est pourquoi tu les entends qui s'interrogent sur les aliments spirituels qu'il convient de fournir aux hommes afin de vivifier leur esprit et d'ennoblir leur cœur. Et ils t'ont répandu les hommes en vrac, les nourrissant au râtelier, les ont changés en bétail sédentaire, et comme ils ont déjà agi par amour de l'homme, pour le délivrer dans sa noblesse et sa clarté et sa grandeur, bien leur est nécessaire désormais de s'effrayer de ce que s'épaississent l'esprit et le cœur. Mais de ta cohue, que feront-ils? Leur chanteront des chants de galère pour les émouvoir, réveilleront en eux des faibles fantômes qui ont oublié les galères mais courbant encore vaguement l'épaule par peur des coups. Ainsi vaguement tu transportes en eux les mots du poème, mais son pouvoir ira s'amenuisant. Ils écouteront bientôt le chant des galères sans en ressentir les coups oubliés, et la paix de l'étable n'en sera plus troublée, car tu as vidé de pouvoir la mer. Alors te viendra, face à ceux qui rumineront leur mangeaille, l'angoisse sur le sens de la vie et le mystère des exaltations de l'esprit, lequel sera mort. Et tu chercheras ton objet perdu, comme s'il était objet parmi d'autres. Et tu inventeras quelque chant de la nourriture, lequel s'époumonnera à répéter « je mange », sans rien ajouter au goût du pain, ne comprenant point qu'il ne s'agit point d'un objet à distinguer parmi d'autres objets, ni à célébrer parmi d'autres, car ne se cache point quelque part dans l'arbre l'essence de l'arbre, et qui veut peindre la seule essence ne peindra rien. Point n'est surprenant que tu t'épuises dans la recherche d'une culture du sédentaire, car il n'en est point. Faire don de la culture, disait mon père, c'est faire don de la soif. Le reste viendra de soi-même. Mais tu ravitailles en breuvage de confection tes ventres repus. L'amour est appel vers l'amour. Ainsi de la culture. Elle réside dans la soif même. Mais comment cultiver la soif? Tu ne réclames que les conditions de ta permanence. Celui-là qui a fondé l'alcool réclame l'alcool, non que l'alcool lui soit profitable, car il en meurt. Celui-là qui a fondé ta civilisation réclame ta civilisation. Il n'est d'instinct que de la permanence. Cet instinct domine l'instinct de vivre. Car j'en ai vu beaucoup qui préféraient la mort à la vie laissée hors de leur village. Et tu l'as vu des gazelles même ou des oiseaux, lesquels, si tu les captures, se laissent mourir. Et si l'on t'arrache à ta femme, à tes enfants, à tes coutumes, ou que l'on éteigne dans le monde la lumière dont tu vivais, car même du creux d'un monastère elle rayonne, alors il se peut que tu en meures. Si alors je te veux sauver de la mort, suffit que je t'invente un empire spirituel, où ta bien-aimée est comme en réserve pour t'accueillir. Alors te voilà continuant de vivre, car ta patience est infinie. La maison dont tu es te sert dans ton désert, quoique lointaine. La bien-aimée te sert quoique lointaine et quoique endormie. Mais tu ne supportes point qu'un nœud se défasse, répandant ses objets en vrac. Et tu meurs si meurent tes dieux, car tu en vis. Et de cela seul dont tu peux mourir, tu peux vivre. Si je t'éveille à quelque sentiment pathétique, tu le transporteras de génération en génération. Tu enseigneras tes enfants à lire ce visage au travers des choses, comme le domaine à travers les matériaux du domaine, lequel est seul à aimer. Car tu ne mourrais point pour les matériaux. Ce sont eux qui se doivent, non à toi car tu n'es que voie et passage, mais au domaine, et tu les lui soumets. Mais si un domaine est devenu, alors tu mourras pour sauver son intégrité. Tu mourras pour le sens du livre, non pour l'encre ni le papier. Car tu es nœud de relation, et ton identité ne repose point sur ce visage, cette chair, cette propriété, ce sourire, mais sur telle construction qui, à travers toi, s'est bâtie,
mais sur tel visage apparu qui est de toi et qui te fonde. Son unité se lie à travers toi, mais en retour tu es de lui. Rarement tu peux en parler. Il n'est point de mots pour le transporter à autrui. Ainsi de ta bien-aimée. Si tu me dis son nom, ces syllabes n'ont point pouvoir de transporter en moi l'amour. Me faut me la montrer. Ce qui est de l'empire des actes, non des paroles. Mais tu connais le cèdre. Et si je dis un cèdre, je transporte en toi sa majesté. Car on t'a éveillé au cèdre, lequel est en plus de tronc, des branches, des racines et du feuillage. Je ne connais d'autre moyen pour fonder l'amour que de te faire sacrifier à l'amour. Mais eux reçoivent leur mangeaille sur leur litière. Quels sont leurs dieux? Tu prétends me les augmenter en les engraissant de présents, mais ils en meurent. Tu ne peux vivre que de cela que tu transformes, et dont un peu chaque jour, puisque tu t'échanges contre, tu meurs. Le savent bien mes vieilles qui s'usent les yeux au jeu d'aiguille. Tu leur dis de sauver leurs yeux, et leurs yeux ne leur servent plus. Tu as ruiné leur échange. Mais eux, contre quoi s'échangent-ils, ce que tu prétends rassasier? Tu peux fonder la soif de la possession, mais la possession n'est point échange. Tu peux fonder la soif de l'empilage des étoffes brodées, mais tu ne fondes que l'âme d'entrepôt. Comment fonderas-tu la soif d'user les yeux au jeu d'aiguille? Car celle-là seule est soif de véritable vie. Moi, dans le silence de mon amour, j'ai bien observé mes jardiniers et mes fileuses de laine. J'ai remarqué qu'il leur était donné peu de choses et beaucoup demandé. Comme s'y reposait sur eux, comme sur elles, le sort du monde. Chaque sentinelle, je la veux responsable de tout l'empire, et celui-là de même contre les chenilles au seuil du jardin. Et l'autre qui coule à chasuble d'or ne répand peut-être qu'une faible lumière, mais elle fleurit son Dieu, et c'est un Dieu mieux fleuri que la veille qui rayonne sur elle à son tour. Je ne sais point ce que signifie élever l'homme s'il ne s'agit point de l'enseigner à lire des visages au travers des choses. Je perpétue les dieux, ainsi du plaisir du jeu des échecs. Je le sauve en sauvant les règles, mais tu leur veux fournir des esclaves qui leur gagnent leur partie d'échecs. Tu veux faire cadeau des lettres d'amour ayant observé de certains qu'ils pleuraient s'ils en recevaient, et tu t'étonnes de ne point leur tirer de larmes. Ne te suffit point de donner. Eût fallu bâtir celui qui reçoit. Pour le plaisir d'échec, eût fallu bâtir le joueur. Pour l'amour, eût fallu bâtir la soif d'amour. Ainsi l'autel d'abord pour recevoir le Dieu. Mais j'ai bâti l'empire dans le cœur de mes sentinelles, en les contraignant à faire les 100 pas sur les remparts.